Nah, kali ini kita akan membahas tentang masalah sound change atau perubahan bunyi bahasa. Ini adalah bagian dari sesi perkuliahan perbandingan bahasa Nusantara. Nah, itu apa aja sound change nanti kita akan bahas. Sound change itu atau perubahan bunyi itu merupakan bagian dari proses perubahan bahasa yang berupa pemahaman, pengurangan maupun penggantian dalam bentuk leksikal maupun gramatikal. Jadi inti dari sound change ini adalah melihat bagaimana suatu perubahan bahasa itu terjadi dari waktu ke waktu dan bagaimana saja atau apa saja bentuknya itu masuk dalam kategori perubahan bahasa yang seperti apa atau perubahan bunyi bahasa seperti apa. Nah, kita lihat. Yang pertama, sound change itu atau perubahan bunyi bahasa itu dalam bahasa Indonesia ada sekitar 10 macam jenis perubahan bunyi bahasa yang terjadi. Mungkin sekarang ada 11 atau berapa, tapi yang saya tahu 10, ada 10 jenis perubahan bunyi bahasa yang umum. Yang pertama itu adalah asimilasi, itu adalah perubahan bunyi bahasa, perubahan satu bunyi bahasa ke bunyi lain akibat pertemuan bunyi di sekitarnya. Misalkan gini, ini biasanya bahasa-bahasa yang serapan. Misalkan asalam itu menjadi asalam. Lalu yang kedua adalah disimilasi, itu proses perubahan yang terjadi apabila dua bunyi yang sama berubah menjadi bunyi yang tidak sama. Nah, di sini contohnya adalah ber dan ajar, ini afiksasi ya. Berajar itu belajar sebenarnya itu karena ada proses perubahan bunyi ber dan ajar. Nggak ada awalan be, itu nggak ada be, itu adanya ber. Nah, ber ketemu ajar itu menjadi berajar. Berajar kan kalau dalam tulisannya berajar, tapi dalam pembacaannya dan sampai penulisannya itu menjadi belajar. Itu adalah proses bunyi bahasa yang yang terjadi dari disimilasi. Lalu yang ketiga adalah analogi, itu adalah kesepadanan dalam bentuk bahasa, biasanya muncul karena proses penyerapan bahasa asing ke dalam bahasa lokal. Misalkan animism menjadi animisme, komunisme menjadi komunisme, historisme menjadi historisme, banyak sekali. Banyaklah hal-hal seperti itu yang kita temukan, itu adalah analogi. Lalu yang berikutnya adalah metatesis, itu proses perubahan bunyi melalui pertukaran tempat fonem dalam satu kata. Misalkan resap menjadi serap. Nah, ini adalah metatesis, itu banyak di KBBI kita temukan di KBBI ya, tapi kalau kita dalam percakapan atau ungkapan yang biasanya itu akan jarang sekali kita temukan. Kemudian afresis, itu perubahan bunyi karena penanggalan huruf awal atau suku awal. Nah, contohnya adalah akan itu menjadi kan. Lalu berikutnya adalah simkop, ini ya hampir sama dengan afresis tadi, hilangnya bunyi atau huruf di tengah kata. Kata tidak menjadi tak, itu masuk bagian sinkop. Terus kemudian apokop, itu hilangnya satu bunyi atau lebih pada akhir sebuah kata. Misalkan silah itu menjadi sila. Nah, itu masuk dalam kategori apokop. Terus kemudian protesis, itu adalah penambahan bunyi vokal atau konsonan awal yang untuk memudahkan pelafalan. Misalkan nyah menjadi nyah, itu masuk protesis. Nah, ini kalian ketemunya harus KBBI sih, maksudnya kalau dalam bahasa sehari-hari agak sulit juga untuk mengidentifikasi bentuk dalam protesis ini. Tapi di KBBI kebetulan ada contohnya. Lalu berikutnya adalah epentensis. Epentensis ini adalah penyisipan bunyi atau huruf ke dalam kata, terutama kata pinjaman untuk menyesuaikan pada pola fonologis bahasa peminjam. Misalkan glass menjadi gelas. Nah, itu masuk bagian epentensis. Lalu paragog, itu adalah penambahan bunyi pada akhir kata untuk keindahan bunyi atau kemudahan dalam pelafalan. Misalkan pen itu serapan, maksudnya serapan menjadi pena. Nah, itu ke-10 jenis perubahan bunyi bahasa. Coba
Untuk latihan, carilah masing-masing contoh perubahan bunyi yang terjadi dalam bahasa Indonesia sesuai dengan penjelasan tersebut. Kalian bisa lihat di KBBI untuk mencari berbagai bentuk jenis perubahan bahasa